שלום עליכם אין די צייטן פון קאראנא ווירוס אין בוענאס איירעס, יהודית בוכהאלטער און רפאל גאלדוואסער שטעלן פאר מנחם מענדל פון שלום עליכם. צווייטער טייל, פאפירלעך, יעהופּעצער בערזע. געשריבן פון שלום עליכם אין יאר 1896. צווייטער טייל. פאפירלעך. פאפירלעך. יעהופּעצער בערזע. יעהופּעצער בערזע. געשריבן פון שלום עליכם. געשריבן פון שלום עליכם. אין יאר 1896. מנחם מענדל פון יעהופּעץ צו זיין ווייב שיינע שיינדל אין קאסרילעווקע. לזוגתי היקרה החכמה הצנועה מרת שיינע שיינדל שתחיה. ראשית בין איך דיר מודיע אז איך בין ברוך השם בקו החיים והשלום, השם יתברך זאל העלפן מען זאל תמיד הארכן איינס פונעם אנדערן נאר גוטס מיט בשורות טובות ישועות ונחמות אמן. והשני זיי וויסן אז איך בין שוין ניט אין אדעס, איך בין אין יעהופּעץ. אויך א שיינע שטאט, לאמיך האבן אזא יאר, און האנדל שוין מער נישט מיט קיין ווינט, מיט קיין לופט, מיט קיין לאנדאן, איך האב שוין היינט ברוך השם אביסל א לייטישער געשעפט אין האנט, א קאראנטנע געשעפט, א פאפיר געשעפט. דאס הייסט איך האנדל מיט פאפירלעך האנדל איך. און חוץ לזה האב איך גערעכנט אט אט פאר איך אהיים, און גאט איז יודע דעם אמת ווי ווייט עס האט מיך געצויגן אהיים, נאר ס'איז א פנים מן השמים מיר אנגעצייכנט געווארן אז איך זאל מגולגל ווערן קיין יעהופּעץ און זאל האנדלען מיט פאפירלעך. איך שווער דיר, זוגתי היקרה, ביי מיין לעבן, אז איך בין שוין געזעסן אין וואגאן צו פארן קיין קאסרילעווקע, און ווי גאט פירט, באדארף איך אנטרעפן אקוראט אויף אזא צייט וואס עס גייט א מורא'דיגע רבית אויף פאפירלעך אין יעהופּעץ. און בין אוועק דורך א קאנטאר קיין פעטערבארג און האב מיר צונויפגעשטעלט א פארטעפעל פון כל המינים שהוא, פוטיוויל מיט טראנספארט, מיט וואלגע, מיט מאלצעווער וכדומה אזעלכע אקציעס וואס הייבן זיך, און דאנקען השם יתברך איך וואקס! און מחמת איך האב קיין צייט נישט, מאך איך דאס בקיצור. אם ירצה השם אינעם אנדערן בריוו וועל איך דיר ארויסשרייבן אלצדינג באריכות. לעת עתה לאז גאט געבן מיט געזונט און מיט הצלחה, לאז גריסן די קינדערלעך אלע און שווער און שוויגער גאר פריינטליך ממני בעלך מנחם מענדל! או. עיקר שכחתי. אז דו וועסט מיר שרייבן, זאלסטו מיר שרייבן אויף מיין נאמען קיין בויבעריק. מחמת אין יעהופּעץ טאָר איך ניט זײַן. דריי איך מיך אַרום דעם גאַנצן טאָג אויף קרעשטשאַטעק בײַ דער בערזע, און קומט בײַ נאַכט, כאַפּ איך מיך אַראָפּ קיין בויבעריק. דאָרט זיצט די גאנצע חברה שפעגעלאנטן אויף די דאטשעס און מען שפילט א גאנצע נאכט אין קארטן זכרים מיט נקבות אינאיינעם. אזוי איז דא דער מנהג. און גאנץ פרי לויפן אלע קיין יעהופעץ און איך בתוכם. הנל. שיינע שיינדל פון כתרילעווקע צו איר מאן מנחם מענדל אין יעהופעץ. מיינע שונאים זאלן אזוי כח האבן צו לעבן רבונו של עולם ווי איך האב כח שוין צו שרייבן דיר אפילו א בריוול אז קוים קוים וואס איך פלאנטע מיט די פיס. ס'איז גאר א סברה אז איך וועל דארפן א רעפאראציע. אזוי זאגט דער נייער דאקטער. געזאגט זאל אים ווערן צרות מיט פארעך שלעק. ער מיינט ער וועט ביי מיר צאפן קערבלעך. און פון וואס מיינסטו איז דאר מיר געקומען? נאר פון גריזאטע. נאר פון הארצווייטיג. סטייטש! איך שיק דיר ארויס אויף הוצאות און זאג דיר אן זאלסט קומען אהיים, נעמסטו און פארסט אראפ קיין יעהופעץ, ביסטו ניט ווערט מען זאל דיך באגראבן א לעבעדיקן? היינט דער בזיון! די חרפה פאר דער וועלט! ווי זאגט די מאמע? שנייס די נאז, שמיר דאס פנים! מסחרים, געשעפטן. איך לייען דיין בריוול, בעלי היקר, און קלער מיר בשעת מעשה, ליבער פאטער, הארציגער געטרייער, צי דו ביסט חלילה משוגע, צי איך בין ניט ביי אלע געדאנקען. עפעס רעדסטו מיט מיר טאטערש, פאפירלעך, פלייטערבארג, קרעשטשאטעק, פארטעפעל! אוי, עפעס א קליפה א ניט גוטער האט זיך אין אים אריינגעכאפט. בייטאג איז ער אין יעהופּעץ, און ביינאכט איז ער אין בויבעריק מיט די מאנסבילן און מיט ווייבער אינאיינעם. וואס טוסטו ביינאכט אין בויבעריק? וואס טראכסטו זיך? מה נפשך? ווילסט מיך ניט? קום צו פארן און גט מיך אפ! אלא ניט, פאר שוין בעסער אוועק צו אלדי שווארצע יאר קיין אמעריקע ווי יאסל לייב אהרנס און לאמיך כאטש ניט וויסן וואו דיין געביין איז אהינגעקומען, אויב ס'איז מיר שוין יא באשערט צו בלייבן אן אייביגע עגונה מיט קליינע קינדער פיסקליאטעס. נאר אזוי לאנג קרענקען מיינע שונאים. דיין טרייפענע הצלחה וואס איך קאן אצינד צו דיר ניט פארן. איך בין מישטיינס געזאגט אזוי געשטראפט אז איך מוז גאר ליגן צום בעט. ווי זאגט די מאמע מיינע זאל געזונט זיין, אז מען האט ניט קיין פינגער קאן מען קיין פייל ניט שטעלן. אניט וואלט איך באלד נאך דיין שיינעם בריוו אראפגעפארן צו דיר קיין יעהופעץ און וואלט דיך שוין אראפגעבראכט אהיים. איך וואלט דיר געוויזן אז א ווייב איז א ווייב. איי וואס, איך כאפ זיך ארויס אמאל מיט הארב ווארט, איז דאס נאר מחמת גריזאטע און ניט אויף לאנג. ווי זאגט די מאמע, א שוועבעלע צינדט זיך אן און ווערט באלד פארלאשן. ווי עס ווינטשט דיר דיין באמת געטרייע פרוי, שיינע שיינדל. וואס דו פרעגסט וואס טו איך ביינאכט אין בויבעריק, האב איך דאך דיר שוין געזאגט אז יעהופעץ איז א שטאט וואס א איד טאר דארט ניט זיין, סיידן א פערוועגעלדיע. אז איך וועל זיך אפוויקלען מיט מיין פארטפעל און וועל זען די אונטערשטע שורה, וועל איך אריינטראגן געלדיע, וועל איך מעגן זיין אין יעהופעץ גלייך מיט אלע. לעת עתה מוז מען זיך אויסבאהאלטן, און קיין בעסערע באהעלטעניש ווי בויבעריק איז ניטא. ס'איז אן ערטל פון דאטשעס, פאראן אסאך דאטשניקעס, די דאטשניקעס לויפן, לויף איך אויך. היינט פארשטייסטו שוין? זיי וויסן, בעלי היקר, אז ביי אונז האט זיך געטראפן אן אומגליק מיט א גליק אינאיינעם. מיט א גליק אינאיינעם. אונזער משה הערשעלע האט איינגעשלונגען א קאפיקע. איך בין געקומען פונעם מארק, פרייטאג איז דאס געווען, געקויפט פיש, פרישע, צאפלדיגע, זיך נאך געווארפן, און דאס קינד שרייט ווערט צעריסן. איך שלאג דאס, איך הרג'ע דאס, עס האלט אין איין שרייען, וואס ווילסטו, שלימזל, באשעפעניש, נא דיר צרות מיינע, נא דיר א קאפיקע, נא דיר בויכווייטיג. קוים מיט צרות אנטשוויגן געווארן, אין עטליכע מינוט ארום, איך טו מיך א קנאפ. איך טו מיך א כאפ. משה הערשעלע, וואו איז די קאפיקע? ניטא טאפעטע! מאכט ער צו מיר און ווייזט מיטן הענטל אין מויל אריין. איינגעשלונגען? א צרה איז מיר, א שלאק איז מיר, איך נעם דאס קינד, איך קוק דעם אין מויל אריין, וויי און ווינד איז מיר. משה הערשעניו, נשמה מיינע, מיר זאל זיין פאר דיינע ביינדעלעך, זאג, וואו האסטו איינגעטאן די קאפיקע? איך טרייסל אים, איך שלאג אים, קנייפ אים, מאך אים ברוין און בלוי, ער שרייט אין איין קול, ניטא, חם, טאפעטע, חם! אוי, בקיצור, איך האב אים געבראכט צום דאקטער, האט ער געשייסן מען זאל אים געבן קארטאפליעס. צוויי טאג האט מען דאס קינד נעבעך געמוטשעט געשטאפט מיט געוואלד, נישט קיין מילך, נישט קיין טרונק וואסער, נאר קארטאפליעס. אוי איך האב געמיינט עס איז אן עק פון מיין קינד. ערשט אויפן דריטן טאג, איך נעם אויפראמען די שטוב, איך טו א קוק אין בעט אונטערן קישן, ליגט ניט די קאָפּיקע? דאָקטוירים זאָלן אַזוי וויסן פֿון זייער געזונט, ווי זיי ווייסן ווער עס האָט זיי געשלייערט. נאַ דיר נאָך, טאָמער איז קאַרג, ווי זאָגט די מאַמע, אַ רעשטשל צו די צרות. איך דארף האבן צו טון מיט זיינע קינדער, מיט דאקטוירים, מיט רוחות און מיט שדים, און ער, דער גאלדשפינער, גארנישט, פליט ארום פון אדעס קיין יעהופעץ, פון יעהופעץ קיין בויבעריק, אוי נאר געוואלד, מנה מחיינו, איך וועל אזוי לאנג צאנקען און צאנקען שטילערהייט ביז איך וועל שונאי ציון אויסגיין ווי א ליכט מיינע שונאים, אדער אזוי חלילה צעזעצט ווערן פון גריזאטע, צעזעצט און צעשפרונגען זאלן ווערן אלע דיינע יעהופעצער קנאקערס. ווי עס ווינטשט דיר היינט און אלע מאל פונעם טיפן הארצן דיין באמת געטרייע פרוי שיינע שיינדל. זיי וויסן אז איך גיי שוין קיין ווארשע. ווארשע איז אויך א שטאט. ווארשע האט אויך פאפירלעך, און נאך וואסערע פאפירלעך! אויף ווארשע זענען שפעגעלאנטן גליקליך געווארן. ווארשע איז ניט פעטערבארג. ווארשע שמייסט מיט הונדערטערס. איך וועל מירצעשעם כאפן אויפן אויוון, ווארום עס גייט מיר קיין עין הרע די לעצטע צייט אזוי, אז וואס איך קויף היינט ווערט מארגן טייערער. אלע זאגן אז איך בין א מוצלח. לאז גאט געבן דאס אולטימא אין ווארשע זאל אפלויפן גלאט, ווערט ביי מיר פריי דער גאנצער פארטעפעל. גריס אלעמען באזונדער גאר פריינטליך ממני בעלך מנחם מענדל. איך האלט, בעלי היקר, אז דו ביסט שוין חלילה פארמאלנע משוגע, מעגסט שוין באלד אנהייבן לויפן אין די גאסן. קארג פאר אים וואס מען קען אים אין אדעס, אין יעהופּעץ, אין בויבעריך, באדארף ער נאך האבן אז אין ווארשע זאל מען אויך וויסן אז עס איז דא אויף דער וועלט א מנחם מענדל וואס פארנעמט זיך מיט הענדל. יעדער טייט אויף מיר מיט די פינגער, אט גייט זי, מנחם מענדל'ס פלוינעסטע פון יעהופּעץ. א שיינער נאמען, א שכן ווייס מיר. לעבן זאל טאקע די מאמע מיינע, זי טענה'ט איינס, א מאן טאר מען ניט אפלאזן אויף קיין מינוט, דען אז דער טעסלער זיצט אויף די שפענער, זיינען די שפענער שפענער. איך זאג דיר מיט גוטן, בעלי היקר, איך קאן דאס שוין מער ניט פארטראגן, איינס פון די ביידע, אדער קום צו פארן וואס גיכער אהיים און זיי א מענטשן גלייך מיט אלעמען, אדער לאז קומען א מיתה משונה אויף מיינע שונאים און לאז דאס האבן אן עק. ווי עס ווינטשט דיר היינט און אלעמאל דיין באמת געטרייע פרוי שיינע שיינדל. זיי וויסן אז עס טוט זיך חושך. היינו, עס איז אנגעקומען פון פעטערבארג אזעלכע קורסן אז ס'איז אונז אלעמען פינסטער געווארן אין די אויגן. ווי א דונער האט אונז דערשלאגן, ווי א באמבע. עס איז געווארן פינסטער אין אלע קאנטארן, ערד ציטערניש אויף קרעשטשאטיק, און תיכף נאך פעטערבארג איז אויך אין ווארשע א מהומה. די שפעגעלאנטן זיינען זיך צעלאפן, אויסגעטריקנט געווארן, און איך אויך בתוכם. אויס בערזע. די קאנטארן זיינען געבליבן פוסט, די באנקירן פארזארגט, ס'איז חורבן בית המקדש, דער זאגט דאס, דער זאגט דאס, יענער זאגט יענץ, עס וואקסט פון געלט, דאס הייסט, פון דעם וואס עס איז נישטא קיין געלט. וועסטו דאך מסתמא פרעגן, סטייטש, עס האט זיך דאך ערשט נעכטן געוואלגערט אין אלע גאסן. תיקו. בלייבט א קשיא. נאר ווי אזוי די מעשה איז, שפעגעלאנטן זענען געווארן אפגעקאכט, און איך אויך בתוכם. געוואלד! וואו איז געווען אונזער שכל? הלוואי וואלט איך דיך געפאלגט זוגתי היקרה, וואלט איך איצט ארויסגעשטעלט דער וועלט דריי פייגן. איך זאל האבן מיט וואס, וואלט איך מיך נאך פארט יאקאש דורכגעשלאגן, איבערגעווארט די שלעכטע צייט. דער הימל, ווי זאגט ער, איז נאך צו דער ערד נישט געפאלן. נארישקייטן! דאס הארץ זאגט מיר אז נישט דאס איז דאס. נאר וואו נעמט מען קלינגערס? ווי זאגט די מאמע דיינע, אז מען האט נישט קיין פינגער קאן מען נישט שטעלן קיין פייג. השם יתברך זאל עפעס א נס טון מיט מיר, גזלנים זאלן אויף מיר אנפאלן און מיך הרג'נען, אדער איך זאל אזוי שטארבן גייענדיג אין גאס, ווארעם זוגתי היקרה, איך קאן דאס שוין מער ניט איבערטראגן. סטייטש, סטייטש, אזוי פיין, אזוי שיין געשטאנען אויפן פלאץ, געהאט ווי מען זאגט א פולע היטל, און פלוצעם נאדיר. אוי! און מחמת איך בין זייער דערשלאגן מאך איך דאס בקיצור. מירצעשעם אינעם אנדערן בריוו וועל איך דיר ארויסשרייבן אלצדינג באריכות. לעת עתה זאל גאט געבן מיט געזונט און מיט הצלחה, שרייב מיר וואס מאכן די קינדערלעך זאלן לעבן, און ווי גייט דיר אין געזונט, און גריס שווער און שוויגער און איטליכן באזונדער גאר פריינטליך, אוי ממני בעלך מנחם מענדל. אייגנטליך, בעלי היקר, וואלט איך דיר באדארפט שרייבן גאר אסאך, נאר איך האב דיר נישט וואס צו שרייבן, עס האט זיך שוין אויסגעלאזט ביי מיר שטאף. ווארום וואס וועט מיר ארויסקומען, אז איך וועל דיך שוין אריינלייגן אין דר'ערד אריין, חלילה, לעבעדיגערהייט, עס וועט מיר דען עפעס העלפן? איך בין דאך ניט בלומע זלאטע, וואס האט ליב עסן מן. איך וועל דיך נישט עסן, איך וועל דיר ניט זאָגן קיין קרום וואָרט, נישט איבער, נישט איבערקערן די צונג אַפֿילו. נאָר איין זאַך וועל איך בײַ דיר פֿרעגן, אַ שלאַק זאָל אַרײַן אין מײַנע שׂונאס ביינער אַרײַן. זאָג, צי האָב איך דיר נישט געזאָגט פֿריִער, אַז עס וועט אַזוי זײַן דער סוף? זאג, צי האב איך דיר נישט געשריבן די גאנצע צייט אנטלויף מענדל! אנטלויף מענדל ווי פאר פייער! וואס טויג דיר, זאג איך, שמאטעס, פאפירלעך, אוי, ווי די מאמע זאגט, זיץ אינדערהיים וועסטו נישט רייסן קיין שטיוול, פאלגער מיך נישט. עס גלייבט זיך מיר גארניט אז דו לעבסט. היינטיגע נאכט האט זיך מיר געחלומט די באבע צייטל עליה השלום פונקט אזוי ווי זי איז געווען נישט געמינערט. דעריבער וואלט איך שוין געוואלט דערלעבן זען דיך געזונטערהייט און וואס פריער. ווי עס ווינטש איך דיר גוטס מיין ווי עס ווינטש דיר פיל גוטס היינט און אלעמאל, דיין באמת געטרייע פרוי. שיינע שיין.